Театрӑн ылтӑн ӗмӗрӗ. Раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Вырӑс патшалӑх драма театрӗ 100 ҫул тултарчӗ. Шӑп ҫав кун 100 ҫул каялла Александр Островский пьесипе Василиса Мелентьева спектакль кӑтартнӑ. 100 ҫул тултарнине халалласа театрта савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Вырӑс драма театрӗ Чӑваш Енре 100 ҫултан каҫнӑ иккӗмӗш театр. Унӑн историйӗ – республика культура еткерлӗхӗ. Уява халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Куракан ҫӳрет пулсан театр пурӑнать-ха. Ҫулсерен вырӑс драма театрне 75 пин ытла ҫын килет. Театра юратакансем уйрӑмах ҫӗнӗ спектакльсене хавхаланса палӑртаҫҫӗ. Пӗртӑван Карамазовсем, Чеховӑн икӗ шӳчӗ, Вилнӗ чунсем, Мӗн пирки йӗреҫҫӗ лашасем тата ытти те. Спектакльсене курма шкул ачисем те чылай ҫӳреҫҫӗ. Ҫакна тума «Пушкин картти» проект пулӑшать. Иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа «Пушкин карттипе» 50 пин ытла билет туяннӑ. Театра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӑтӑшах ҫӳрет. Республика ертӳҫи пулса мар, театра юратса. Спектакльсем курма Олег Алексеевич ывӑлӗпе каять. Савӑнӑҫлӑ уявра тӗрлӗ тав хучӗпе чысларӗҫ. Юлия Дедина Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята тивӗҫрӗ. Николай Горюнова вара Чӑваш халӑх артисчӗ ятпа хавхалантарчӗҫ.